caithim mo dine bheith beo ar an cheol. Ní caithim mo dine gharbí a chruthú. Agus tá muid siar mar sin an cheol a bhuala mar as maithlin hain. Bhí mise gónaí tugtha a cheol na bhíhidí. Nuair a bhí me i mo hachrán, bhí mé géisteach le Seán Ciarnaí na Thart fan teach, Seán 78. Sin an áit se bhfuil spirid an cheol go fóil, Síleán. Hanna Garriga Farmanach, sna seachtaidí agus stólam sesin, gur bhór ceáil an sin. Hanna sé go dtí mar faras de hen na fíranne. Thank you.